Nangita ka ba og sabon nga tinuod nga makapagwapa? Dinhinata sa bag-ong masaligan. Proven and tested. Rekomendado sa mga beauty expert. BioFresh Beauty Soap. Pinakaunang sabon nga naay glutathione ug papaya extract. Atong paminawon ang testimonya ni Joy Bahaw, usa ka estudyante nga nakagamit na sa BioFresh Glutathione Soap. The first time I heard it over the radio, abi na ako atik-atik lang, wala dayon ko mituo. Akong mama ang unang mipalit og migamit sa BioFresh. Kadaog pa gani mi og 5 ka kilong bugas kay sulod sa karton na amay nakasulat tidong congratulations, nakadaog daw mi og bugas. Mao to among na-claim. Unya, curious pud ko ana nga sabon. Migamit ko. Sus, mutuo mo og sa dili. Kadtong mga bugas-bugas sa akong naong nangawala. 1 week lang na akong ang gamit sa BioFresh. Unya, nagkaanam og kahami sa akong naong. Mao to, ako gid na pamatud-an nga dili day atik ang advertise sa radio bahin sa BioFresh. The most effective na pampaputi ug pangpahamis. Ang BioFresh Glutathione Soap. Skin like a baby, kutis fresh all day. Ang BioFresh Soap mapalit sa Rose Pharmacy, Tesco Drug, Amisco Drug, NCCC HB1 Pharmacy, Jelan Drug, Butika Carina, Telton Drug, Golden Drug, Starix Drug, Value Plus Pharmacy, Perugian Pharmacy, Farmacia Soyho, ug mapalit usab sa tanang butika duol sa inyong lugar.